Dios mío. Ay, Dios. Mierda, ya me abrí. ¿Por qué se me desconectó esta cosa? Y ya valí. ¿Por qué? Viene la avalanche. Y vamos a morir. No, sí, es cierto. ¿Qué es esto? Está bien, viene acá. No, que te va a matar. Qué rápido ya está. Ai, Deus. Ah, olha esta parte. Oh, meu Deus. Ai, Deus, não tá essa parte sempre me dá problema. Pero viene la avalanche, voy a morir. Ay, Dios, ¿para dónde voy? Vamos a morir. Ay, casi me caí. Oh my God. Ay, voy a morir con la avalanche. Oh my God. Guay, ¿por qué? Dios mío. Ay, no sé ni dónde estoy. No me deja saltar. Ahora sí. ¿Qué vos te caíste ahí? Está ahí abajo. Mira. A ver si logro matar estos. Déjate observar tu sorte. Oh my God. Ay, no. Ay, no, atrás de mí.
Me muero. Vamos a morir. Ah, no. No. Oh my God. ¿Qué vas, moriste? Oh my God. Ay, ¿por qué te mataste? ¿No puedes revivir? ¿Sí? Ay, ven de nuevo. No deja revivir. Ahora que estoy viendo. Dios mío. Va a me matar, ¿no? Aquí está muy difícil. Está hard. Ah, no, de nuevo. ¿Listo? Ahora sí, por fin estamos llegando. Ay, voy a morir. Ay, cabrón. Ay, que nunca vamos a llegar. Never, Angie. Never.
No sé ni dónde estoy. ¿Qué más que no viva cuando murió? Dios mío. Ay, no logro saltar para otro lado. Y ahora sí nos deja. Ay, Jesús. Por favor, no más avalanche. Separaciones, señores. Esperaba subir, creo. Yo no. Ahora sí. Ah, ahora sí. Buena. Que hay que subir en la espalda. No va a entender esto. Por fin. Yupi. Ay, Dios. Yupis.